Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Транспорт эрни. Мускавра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери форумра пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Хушма укҫа. Ҫитес ҫул федераци бюджетӗнчен 22 миллиард та 648 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ӗҫсӗррисене пулӑшмалла. Ҫитес ҫул вӗсене урӑхларах тӳлеме пуҫлӗҫ. Инфратытӑма аталантарса вӑй илмелли проектсемпе мӗнлерех ӗҫлемеллине Мускавра иртнӗ транспорт эрнинче Пӗтӗм тӗнчери 12-мӗш форумра сӳтсе яврӗҫ. Унта ҫӗршыври регион пуҫлӑхӗсем, транспорт тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ компани ертӳҫисем, ӑсчахсем, инвесторсем, банкра вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫласси тухӑҫлӑ пулса пырать. Калӑпӑр, Раҫҫейри транспорт инфратытӑмне ҫӗнетес тӗллевпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ йӗрки хатӗрленӗ. Унта федераци шайӗнчи тӑхӑр проект кӗрет. Вӗсен тӗллевӗ транспорт ыйтӑвӗсене уҫӑмлатасси, транспорт енӗпе паракан пулӑшу ӗҫӗсене ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Проектсен пӗр пайне федераци хыснипе пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене тума бюджет тулашӗнчи укҫа-тенке те явӑҫтармалла пулӗ, терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Чӑваш Ен делегацийӗ Эра ГЛОНАСС пӗтӗм тӗнчери конгресс ӗҫне те хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫултан пуҫласа Раҫҫейре туса кӑларакан кашни транспорта Эра ГЛОНАСС тытӑма вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ тытӑм ытларах чухне ҫул ҫинче йывӑр сусӑрланнисене пулӑшу кӳрет. Инкекре тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем кӗске вӑхӑтра ҫитеҫҫӗ. Ку тытӑма Чӑваш Енре те ӗҫлеттерсе ярӗҫ. Ҫӗршыври транспорт министрӗ Евгений Дитрих Раҫҫейри регион пуҫлӑхӗсемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсем ытларах транспорт туяннине кура Шупашкарта хӑш-пӗр автомашина ҫулӗсем ҫинче йывӑрлӑхсем пулнине, объектсене юсаса ҫӗнетессипе йышӑннӑ 2024 ҫулчченхи ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртмеллине палӑртса хӑварнӑ. Шупашкар аэропорчӗ те ҫӗнӗлӗхсем кӗтет. Аэродрома юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Тӗрлӗ хатӗр юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Канашлура Шупашкар ГЭСне федераци пурлӑхне куҫарасси пирки те калаҫрӗҫ. Енчен те ӗҫ йӗркинчи улшӑнусене ҫирӗплетсен 2024 ҫулччен наци проекчӗпе ӗҫлеме республика валли 24 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Вӗсенчен 7 миллиардне ҫӗршыв хыснинчен уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Ҫитес ҫул Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен 22 миллиард тенкӗ ытла укҫа ҫитмелле. Кун пирки паян Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть Мускавра Раҫҫей финанс министрӗн ҫумӗпе Леонид Гарнинпа тӗл пулнӑ. Тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явнӑ вӗсем. 22 миллиард та 648 миллион тенкӗ укҫа килни федераци центрӗсемпе лайӑх ӗҫленине пӗлтерет, терӗ Михаил Васильевич. Укҫа виҫи ҫулсерен ӳссе пыни те ҫакна ҫирӗплетет. Финанс министерствипе республика малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Ҫитес ҫулхи ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче Чӑваш Ене министерствӑран ӗҫлӗ ушкӑн ҫитмелле. Ҫавӑнпа та пурлӑх ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене маларах татса памаллине астутарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Канаш хулипе ҫыхӑннӑ документсене те вӑхӑтра хатӗрлемелле, унсӑрӑн укҫа килессе ан та кӗтӗр, терӗ вӑл. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ене Раҫҫей транспорт министрӗ те ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килсе кайӗ. Унччен хӑш-пӗр ыйтусене пӑхса тухмалла. Сӑмахран, Улатӑр ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртсе тӑма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та халиччен регионӑн шутланакан ҫула федераци тытӑмне куҫармаллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ӑна валли кирлӗ документсене халех хатӗрлемелле. Михаил Игнатьев ырӑ хыпар та пӗлтерчӗ. Республика конкурса хутшӑнса гранта тивӗҫнӗ. Унӑн виҫи пирки ҫитес кӑларӑмсенче пӗлтерӗпӗр. Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе ҫӗршыври Центрсоюз Канашӗн пайташӗсем килнӗ. Хӑнасем потребительсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ, районсемпе ялсене ҫитсе килӗҫ, кулленхи ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Чи малтанах вара вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе курнӑҫрӗҫ. Республикӑра потребительсен ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ӑна аталантарма сахал мар ӗҫ йӗркеленӗ. Халӑх таварсене туяннине, вӗсен пахалӑхӗ пысӑк шайра пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫӗршыври Центрсоюз Канашӗн ертӳҫи Дмитрий Зубов чӑвашсен ӗҫ опычӗ ыттисемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх терӗ. Ҫавна май форума тӗрлӗ регион ертӳҫисене йыхравланӑ. Сирӗн ӗҫе хакласа ыттисем те тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӗренмелле, терӗ Раҫҫейри Центрсоюз Канашӗн ертӳҫи. Ӗҫлӗ тӗлпулура Дмитрий Зубов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Ҫитес ҫул ӗҫсӗррисене ытларах тӳлеме тытӑнӗҫ. Кун пирки Раҫҫей Правительствинче пӗлтернӗ. Йышӑнӑва ҫак кунсенче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Улшӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Ӗҫсӗррисен йышне кӗртнисене ҫитес ҫулта урӑхла тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Кӑрлачӑн 1-мӗшӗнчен пособин чи пӗчӗк виҫи 850 тенкӗрен 1500 тенке ҫитет. Чи пысӑк виҫи те ик хут майлӑ ӳсет. Паян 4900 тенкӗ ҫӑмӑллӑх укҫи илекенсем кӗсйине 8000 тенкӗ таран хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫӗнӗлӗхпе те палӑрса юлӗ. 2019-мӗш ҫултан пенси ҫулне ҫывхаракан ӗҫсӗррисен йышне кӗртнисем те пулӑшу укҫиллӗ пулма пултараҫҫӗ. Вӗсене паракан пособин чи пӗчӗк виҫи 1500 тенкӗпе, чи пысӑк виҫи 11 280 тенкӗпе танлашать. Пособи укҫи ӳснине тӗпе хурса тӳлемелли укҫана хыснана хывса хӑвармалли калӑпӑшӗ те пысӑкланать. Паян Раҫҫейре ку ыйтупа 39 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, ҫитес ҫул ҫакӑ 54 ытла миллиард тенкӗ пулӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан ӗҫсӗррисен йышне кӗртнӗ ҫынсене ҫӑмӑллӑх укҫи тӳлесси те пысӑкланать. Ҫитес ҫул пособипе тивӗҫтерме Чӑваш Ене Раҫҫей хыснинчен 300 миллион тенкӗ яхӑн нухрат килмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ куракансене яланах Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи паллӑ юрӑҫсемпе савӑнтарать. СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 125, Итали композиторӗ Пуччини кун ҫути курнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв «Мадам Баттерфляй» оперӑпа уҫӑлчӗ. Америка офицерӗ Пинкертон яппун гейшине Чио Чио-сана юратса пӑрахать. Пикене ытларах Баттерфляй ятпа пӗлеҫҫӗ. Вӑл та арҫынна чунтан кӑмӑллать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солистки Елена Соколова ҫак сӑнара пӗтӗмӗшле уҫса пама пултарчӗ. Вӑл хӑйӗн хӑватлӑ та уҫӑ сассипе куракансене тӳрех тыткӑнларӗ. Новосибирскри Александр Лебедев режиссер, «Ылтӑн маска» премие тивӗҫнӗ Чӗмпӗр ӳнерҫи Владимир Медведь, Алтайран килнӗ балет лартакан Василий Лукьяненко ӗҫне куракансем шыв сыпнӑн курса ларчӗҫ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ оперӑпа ӗҫлекенсен ӑсталӑхне пысӑка хурса хакларӗҫ, кунта килнишӗн савӑннине палӑртрӗҫ. Моя родственница. Тӑванӑм мана пысӑк парне турӗ, оперӑна килме билет парнелерӗ. Паянхи каҫ усӑллӑ ирттерессине иккӗленместӗп. Опера вӑл уяв, чун ыйтать ӑна. Питерта эп час-час оперӑна каятӑп. Фестиваль тата эрнене тӑсӑлать. Бассен концерчӗ, Дон Паскуале, Отелло, Севильский цирюльник. Чӑваш Енре пурӑнакансем тата ытти хуларан ҫитнӗ хӑнасен курса тӗлӗнмелли пур-ха. Раҫҫейри чи лайӑх фестивале вӗҫленӗ кунхине раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сцена ҫинче чи лайӑх арисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ӗнер опера фестивалӗ уҫӑлнӑ кун Чӑваш Ене хурлӑхлӑ хыпар та ҫитрӗ. Пӗр хушӑ йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн Максим Дормидонтович мӑнукӗ, паллӑ юрӑҫ, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Максим Михайлов вилсе кайнӑ. Шупашкар арена керменте пӑр ҫинче ярӑнма, хоккей вӑййипе киленме кӑна мар, вӑхӑта ытти енӗпе те усӑллӑ ирттерме май пур. Еплерех иккенне эсир тепӗр сюжетра пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫакнашкал анлӑ суту-илӳ куравӗ Шупашкарта ахӑртнех халиччен пулман та. Пӗр вырӑнта тӗп хулари чи пысӑк пӑр керменӗнче Раҫҫейри 20 ытла регионта туса кӑларнӑ паха япаласем сутаҫҫӗ. Килти хуҫалӑхра куллен кирлӗ пулакан таварсем, тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ, тумтир тата ытти те. Чи пӗлтерӗшли вара япаласене ҫын урлӑ мар, вӗсене туса илекенсем хӑйсемех сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хакӗсем те йӳнӗ. Килсе курнисем, туянма ӗлкӗрнисем, тутанса пӑхнисем хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Кӑмписем питӗ лайӑх, питӗ тутлӑ. Сире пурне те чӗнетӗп кунта хулари халӑхсене выставкӑна килме. Кунта кӑмпа кӑна мар, типӗтни те, тӑварлани те, тем тӗрли те кӑмпасем пур кунта. Паян эпӗ кунта типӗтнӗ кӑмпа илтӗм. Киле ҫитсен пӗҫерсе пӑхасшӑн, тутлӑ пулсан ыран та килсе илесшӗн. Типӗтнӗ улма-ҫырла, чей курӑкӗсем, пыл таврашӗ, 100 тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ, аш-какай, пулӑ, вӑлча. Йӑлтах ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑх. Пӗринчен тепри тутлӑ, техӗмлӗ, усӑллӑ. Туянас тенине малтан, паллах, тутанса пӑхма пулать. Тумтир суйланӑ чухне те ӑш-пиллӗ те ыркӑмӑллӑ сутуҫӑсем кирлӗ сӗнӳ пама хатӗр. Суту-илӳпе пӗрлех кунта килекенсем чун апачӗ те тупаҫҫӗ. Аслисене те, вӗсемпе пӗрле килнӗ ача-пӑчана та савӑк кӑмӑл парнелеҫҫӗ. Кашни кун 14 сехетре вара парнесем выляттараҫҫӗ. Эппин, укҫалла туяннисӗр пуҫне тӳлевсӗрех телейлӗ пулма пулать. Курав пурӗ те 4 кун кӑна ӗҫлет. Вырсарникун чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫӗршывра амӑшӗсен кунне палӑртнӑ чух суту-илӳ куравӗ вӗҫленет. Ҫавӑнпа хаклӑ ҫынтӑрсене парнепе. Мӗнпе савӑнтарасси ҫинчен маларах шутласа хурӑр. Ирхи 10-ран пуҫласа каҫхи 7-чченех хапӑл туса кӗтеҫҫӗ кунта сире.